Thank you.
I got. Kasuttaja aktiveeritud. Aga toome süüa. Kohe. Palun. Juba. Jau. Kodan. Ma pean minema. Sa korista tuba nii kaua ära. Kohe. Õppimist ära, ma olen magama. Kohe. Aeg maanutab tehtud. Ja aitab teha veel, aeg aitab sul leida, aeg hoiab sind teel. Aeg olla või petlik, vahel valetab näkku, ta venitame pikaks, kui ta möödub ju käe. Segan. Tööd. Mine terita nuge või midagi. Kohe.